El quichua ecuatoriano tiene sus orígenes en un dialecto quechua costera, ahora extinto, que se hablaba en la costa central peruana. Después del quechua sureño y quechua central, el quechua norteño es el tercer grupo dialectal más grande, con aproximadamente 472.000 hablantes, principalmente en la sierra ecuatoriana. Tras la caída del Imperio Wari, responsable de la difusión del quechua al sur del Perú, alrededor del siglo XI, el reino costera Chincha, ubicada en los alrededores de Pachacamac, adaptó el quechua como lengua de comercio y posteriormente lo extendió al norte de Ecuador. Sin embargo, para la época en que los incas conquistaron el Chincha y Suyo, el quechua ya se hablaba en el actual Ecuador y parte de la Amazonía. Los incas contribuyeron a reforzar su importancia. Cuando llegaron los españoles en el siglo XVI, el quechua Chincha aún se hablaba en la costa, pero lamentablemente se ha extinguido. En la actualidad, el dialecto quechua norteño más hablado es el quichua ecuatoriano, hablado por unos 450.000 personas que viven en la sierra y las tierras bajas ecuatorianas, la selva peruana y el sur de Colombia. Imagina ñukanchi wawakuna, imagina ñukanchi cuita wambrakuna, mana ñukanchi quichua rimaykunata ñanamunan. Ñukanchi sumay kawsaykunata, ñukanchi taytakuna, ñukanchi mamakuna yachachichitakunata, ñana ñukanchi wawakuna ruranata munanchu. El siguiente dialecto más hablado del quechua norteño es el quechua de Lamas, con unos 15.000 hablantes que viven en el departamento de San Martín, en el norte de Perú. Tian suk machakuy, chaypi pay a veces ricurimon, pay mama, abaño cachi rinchisa, armaco chaypi, a veces cae su wanchiwa, ñucanchita, a veces juamilanchi ringman kawao, si chay yacupichu, canchi, mañampi, tochachunjali kaduna. Finalmente, el dialecto menos hablado del quechua norteño es el quechua de Chachapoyas, con unos 7.000 hablantes que viven en el departamento de Amazonas, en el norte de Perú. Chilmalkuchakame, yarkayon, kausarkan. Chaymandaka, don seyu wambraknak chingarkansa. Allí manda desde poco a poco. Encanto rurarkandes. Maypi pi kayarkan, pit kawarkansa, sus viejatak.